United Democratic Front of Sarupathar Japralangso along mei kangni. PWD Subdivision Chokihola IB aban ahem along kasalok ponji aphan rat atum pen kachiningri. Arui niphai 2 arni lakha 22 Sarupathar constituency Japralangso Culture Complex along Simeon Rongphar lapen ari asangho atum chingki chethan ponsi non kevangji MAC kilik ahut karjap dunji aphan United Democratic Front of Sarupathar mate thihek pen UDFS party pu mahang pathek ponlo. Labangso rat chari party asong mahang pathek pon amei along Kanhon Rongphar pensi mei chari pon lapen alohi aman pen abarim KSA amei pu Simeon Rongphar, Kangbura Timung, On Kro, Baburam Tokbi, Romesh Singnar, Suresh Rongphar atum lapen klembangphu bangpi atum ta chetongdun. Lapen labangso amei along UDFS rat chari asong ansi pai pangponji lapen aphrang chari ponji aphan sitame arpu chepek pon. Lapen labangso amei along sitame Congress, BJP, APHLC atum methang methang aparty che-osi UDFS aparty along che-apa-okdun. Non MAC kilik ahut Sarupathar constituency pen karjap dunji aphansi Democratic Front of Sarupathar Party pu mahang pathek pon nangkoklo. Lapen non kikhi bom local MAC mate EM Jagat Sing Engti opposition party kedobom ahut sitame session along lamthe sita jaidunde. Lapen non ruling party kedodun ahut sitame lamthe sita jaidunde. La-anchot kalilang, kaprek kaprek EM, MAC atum methang methang constituency along ko-an ma chingthur asai amo keklem pon. Laso EM Jagat Sing Engti ke methang constituency along laso keklem pon thek pon longle pusi KSA amei pu Simeon Rongphar pen EM Jagat Sing Engti aphan lam arbok pon. Doctor Jayanta Rongpi abangke 387 times Member of Parliament kedodun ajoine pen Parliament along lamthe kaningjedun, a records do hala. Hala ta ruling along le kedo kalilo ke. Ta ningkan 15 dodet aphi ta itum kachinghon a EM Jagat Sing Engti MLA dobom ahut, MLA opposition a MLA ateng pen a-ot cheklemkle. Council along opposition MAC dobom ahut sitame council along hemprek alamthe puta session along ningjedunde, Sarupathar apharman ta lamthe ningjedunde. Pulo tangte Lasi non kevangji MAC kilik ahut ke UDFS atum pen ongdung avote pensi hai ponpo pusi Simeon Rongphar pen lamjai pon. Sangti Hidi pen Pholjen Terang, Karbi Longri Abirta. Ang ponlo, kevangji a-election abangke akaprek aparty aphan itum pudamde, sorsar damde, sitame United Democratic Front of Sarupathar pen bang 400 sose arat atum votes pi pen Sarupathar aphan kelar akam abang klem ponji. Lapen labangso amei along pini sitame non hejong prekjam asong along keklemdun pen nangchepa-okdun pini itum along do. Ladak Sarupathar BJP Mondol along secretary tame pini itum along nangcherap nangchetodun aphan kengkam nangchejorlo. Sarupathar along APHLC a secretary sitame pini itum along kengkam klem chejor pen nangchepa-okdunlo. Lapen ladak non hejong Vophong PS along Ingtangkring Congress asong japo alangli Teron Sangho sitame pini nangchepa-okdunlo. Lason ladaksi kaprek kaprek 2022 bangphu kilik labangso along Sarupathar havar sitame Sarupathar a constituency pen kachepatedunji aphan pu pensi nelitum United Democratic Front of Sarupathar abangke pini pen nelitum amahang pathek pon pamekalo. Lapen labangso UDFS along abangke nelitum bang 10 a convener do, lapen ke bang 20 sose joint convener do, lapen nelitum bang 70 bak nelitum ladak a members do. Lapen labangso asong along abangke komatne abangphu abangke BJP along keklem atum do, komatne abangke Congress along keklem atum do, komatne abangke kaprek kaprek arat chari asong along, ahamphang asong along keklemdun atum tame do. Tame nelitum non aphong abangke Sarupathar apharman nelitum kadokave chesong pon rap penang pu pensi kaprek kaprek asong along pen che-o pon pensi ladak United Democratic Front of Sarupathar pu along abangphutin vangpetlo. Ta laso along pen nelitum along in charge Sarupathar pu alangli Bapuram Terang nangkejapon. Labangso along tongsi kot amei pen nelitum aphan nangpachetonglo lapen nelitum aphan aban dobom APHLC a president secretary pen nelitum aphan thang nangkachingvai lin avepin pen nelitum aphan menmen APHLC along Sarupathar constituency arlo president secretary pu nelitum aphan menmen nangkepeklok. Abarim atum pen kachingvai kavepin pen menmen nelitum aphan nangpekdet. Laso along nelitum in charge Sarupathar abang nangkejapon chokche ajoine abarim atum abang ta chiterek phunlo. Lapensi neli tangke halaso party along abangke thang aning kachethe dam avedetlo. Lasi laso along pen neli sitame Sarupathar along pachingthurji pulote komat party alongsi non cherap chetudun thu nangpo. Laso matha pen alangli ex president Lo Charli Asong, alangli Simeon Rongphar, alangli kejapon UFDS pu a-party alangli keseng. ASDC atum sorkar kachari bom ahut Nilip Development Block asai hem adung along Nilip Sub Division PWD Chokihola IB ahem kimrang ponlo. Labangso ahem labangke ningkan 30 an arta dotanglo. Non kachari bom lapen kaprek kaprek kachari sorkar atum sitame labangso ahem kasalok ponji aphan sai kedengdedet ajok non labangso ahem ke barak thang asonsi thek ponlonglo. Nilip arat atum inglong pen han parvo kachejor atum hem kachili un-edet atum labangso IB aban alongsi kesang ponpon. Lapen EM abarim Chandrakanta Terang kedobom ahut sitame labangso IB along nanghumrisi kepangthir asai ta deng ponpon. Bonsitame non abangke labangso IB aban along bikang pajirhu pen pangramsu asonsi mandetlo lapen chainong aroi bi aroi asonsi pamandetlo. Labangso IB aban ahem along rikang kejirhup kepangramsu ajoine Nilip PWD Chokihola IB along asai pu klembangphu Mohon Hanse amethang jongjung akhi adat pensi rat atum aphan tangki ponsi labangso IB ahem pangthir asai deng ponbomlo. Non kekim bom IB kimi step patangte lapen labangso aban IB sitame kasalokledet ajok lapusi bihamlo. Lasi prapjin pen labangso IB kesalok ponthuji aphansi Nilip havar arat atum pen kachiningri pon. Sak dokoklo. Neli dak 1997 si nang transfer Chokihola Sub Division along. Ladak pen aphrang ke PWD abang ke me-o ho. Phrang phrang a-EM atum ladak loksi vangvanglo. Arleng ethe atum an ladak si vanglo sita la penang an aningkan dolo repairing kave pen ajok ke building anta heno-etlo. Non ke repairing ke dorkarlo. Anke non muster roll ta aphrang ke bang 30 do, non ke ajahak atum ke retire lo, ajahak atum ke thi dolo, amatsi non kedo ke bang pho vetlo. Anke campus anta ingram-etlo. Si kadokave nelitum ahut pen ke staff hoi tangka chirungpo, lasi building anta habit anta kepanpanlo. Tangte labangso compound longle ko-an adangthe lo ladak? Ladak PWD non alongle kedo ke chiri ingkoi do. Kopi apotsi ante la PWD aphan IB dak nangkekim ke, dak along aprek bang ahem thekup along kekim dam rong aputhak nangli pachini ma? Labang ke nelitum ta department pu sita chinidundedetlo. Koson pen dong hadak kim damdetlo ne sita alongle ke dak do. Kekimji, ko-ansi kimji ma PWD building an ke daksi kim nangji pulo ta, kopi athesi hadak kim dam rong ma labang ke neli ta chinidundedetlo. Nangtum longle le kepek ponpe pu kali? Kali, kali, ladak ke PWD department jongsi komane nangkimji pute longle ke available. Lake chiri ingkoi do. Non kevang ilang ta building jongsi do pulo daksi kim nangpo kekim. Te non hala dak kimi kekim ahut nanglitum PWD department aphan nangtum aphan ini isi information ason nangpipon do ma? Ajat ta ave. Ajat ta ave dei. Oke. Nelitum arjulong de. Non mat nanglitum dak, nanglitum staff bang ko-an bang do? Dak staff nelitum bang pho ne do. Bang pho ne do. Chowkidar inut, peon inut, LD lo, UD lo bang kethom do. Te nangli labangso ahem aphuthak pisi nangli ahin pen puji? Oh, neli teng pulote ladak abang ke me-o lang ta hubidha do, me hubidha do, ladak jongsi repairing mesen pulote, nahok pen kevang alohi atum ladak dolongji. Athe dak ilitum Chokihola ke hotel pusita avedet lang apotsi lahai jongsi do pute, nahok pen ke nangkejui atum.